komið sæl og velkomin í Silfrið. Við ætlum venju samkvæmt að byrja hérna á vettvangi dagsins. Á eftir kemur til mín Sigurður Ingi Jóhannsson samgöngu og sveitarstjórnarráðherra. Við ætlum að fara aðeins yfir nýja fjármálaáætlun og samgöngumálin sérstaklega í því samhengi. Síðan ætlum ég að spila fyrir ykkur viðtal sem ég tók í vikunni við Dr. Henning Mayer. Hann kom hérna á vegum ASI á Málþing í nýliðinni viku og Við ræddum aðeins borgarlaun sem mögulega leiða því að mæta svona tæknibreytingum á vinnumarkaði í framtíðinni. En þau eru komin til mín hérna, Viljum Þór Þórsson, þingmaður framsóknar og formaður fjárlaganefndar, Hanna Katrín Friðriksson, þingmaður Viðreisnar, Drífa Snædal, framkvæmdastjóri Starfskvinnasambandsins og Þuríður Harpa Sigurðardóttir, formaður Öryrkja Bandalags Íslands. Velkomin öll sumul. Takk fyrir. Byrjum aðeins hérna á þessari fjármálaáætlun. Þetta var kynnt í vikunni, það búið bíða svolítið eftir þessu. Ríkisstjórnin fékk náttúrulega lítinn tíma í fjárlögin sjálf, þannig að þetta kannski svona stefnumarkandi plagg þessarar ríkisstjórnar. Hanna Katrín, hvernig líst þér á þetta? Hvernig líst manni á barnið þegar það fætt? Já. Já, sko... Þetta eiginlega þannig að sko það eiginlega verið að segja tvær sögur í þessari fjármálaáætlun. Þannig séð, auðvitað eins og gengur gerist, margt jákvætt og gott þarna, annað síður, en stóra myndin og það sem við í Viðreisn höfum svo sem verið að tala er að það sem sagt á sama tíma og verið að leggja fram svona fordæmalausa útgjaldaaukningu, annars vegar í innviði og hins vegar í rekstrargrunna, þá verið að veikja tekjustofna ríkisins. Og það hefur verið að fara alveg niður í gólfið í lögbundnu ríkisafgangi og það gefur auga leið að það verið að taka ákveðna áhættu þarna. Áhættu sem að sko ef að það fer ver en menn að gera sér vonur þá kostar það okkur töluvert. Menn eru náttúrulega mjög vongóðir í þessari... Menn eru mjög vongóðir og það hefur verið bent á og þannig verið að fara eftir hagspám vissulega en við vitum það líka sögunni að það mjög erfitt að spá fyrir langtíma þróun hér á landi meðal annars vegna gjaldmiðilsins okkar. Og þannig þykir man að það hefði verið fyrst að það var vilji til að fara í þessa miklu útgjaldaaukningu að þá hefði verið eðlilegra að minnstakosti að vera með ákveðna sviðsmyndagreiningar þannig að hægt var að grípa inn í ef að þessi gífulega bjartsýna spá gengur ekki eftir, grípa sérst inn í, öðruvísi en þannig að fara aftur í niðurskur eða draga saman eða auka skattana aftur. Þannig að það líka þessa sveiflu sem að fara ansi illa bæði með fyrirtæki og heimili hér á landi. Þannig að það svona stóra myndin. Við erum náttúrulega ekki farin að kafa, það hefur einfaldlega ekki gefist tími til að kafa mjög djúft ofan í einstaka málefna flokka og einstök. Og ég verð líka að segja það, við fengum í stjórnarandstöðunni þau skilaboð á föstudaginn, það væri að vera að prenta áætlunina upp á nýtt. Vegna þess, og það var tekið fram í þeim skilaboðum sem við fengum, þegar hún ekki löng, að stóra myndin heldist en einstaka töflur undir ákveðnum málefnasviðum væri ekki réttar. Mm-hmm. Þar eru tölurnar sem þýðir að svona einhver vinna í það að, sem að ég held að ég ekki einum þá úr hópi þingmann hafa ætla mér að nota helgina til að kafa djúpt ofan í hlutina, það frestast. Þannig að, en þetta svona stóra myndin. Þetta er mikið plagg og eins og Hanna Katrín segir, maður gerir ráð fyrir að þetta verði rétt fram og tilbaka næstu daga og vikur. Ertu ósammála því að þetta sé of bjartsýnt eða þarna sé verið að veikja tekjustofna og gefa í botn í innviðauppbyggingu? Já, ég sko ábendingin það að það sé svona að afkoman mætti vera meiri. Ég get alveg tekið undir hana. En við höfum auðvitað ekkert annað en hagspár að eins og Hanna benti réttilega að fara eftir. Við erum að miða við varfærnistu spá sem hagstofan, lítilega hærri hagvexti spá frá Seðlabanka og Alþjóðagjaldeyrissjóði. Varandi tekjustofnuna þá það nú þannig að bæði hér hefur okkur tekist undanfæri missir að hækka laun almennt. Það birtist í því að tekjuskattur einstaklinga til dæmis að skila hér umtalsvert meiri tekjum. Virðisaukaskatturinn að skila meiri tekjum. Skuldir hafa lækkað, vaxtabyrði hefur lækkað og það aukið svigrúm til að gera meira sem að birtast í þessari áætlun og frá því að þessi ríkisstjórn birtir stjórnarsáttmála eru fjóri mánuðir. Þá erum við búin að klára eitt stykki fjárlög, fjármálastefnu og svo nú ríkisfjármála áætlun. Og já, það margt mjög jákvætt í þessari áætlun. Fyrst og fremst horfi ég nú til þess svona fyrstu metrunum og það samhengi á milli því sem lofað, stjórnarsáttmála
stefnu og svo áætlunar. En nota bene, þetta bara fyrir árið til næstu 5 ára og svo endurskoðum við þetta hverju ári. Já, Drífa. Ég þykist vita að það sé svona ýmislegt sem að kannski ykkur líkar ekkit endilega við í þessu. Það mikið talað um samráð við verkalýðsfélögin og svona maður hefur á tilfinningunni að það sé eitthvað svona sem að menn eru einhverjar ásar upp í erminni sem að mögulega verða að geyma inn í kjaraviðræður. Já, ég held að það sé augljóst. Það hefur verið að safna ásum upp í erminni til að geyma í kjaraviðræður. Það skattkerfisbreytingum varpað inn í samráð við aðila vinnumarkaðar svo gott og vel. Það sem ég nöt í þessari áætlun og hérna það var nú svolítið erfitt að rýna hana því að í þessu töflum til dæmis vantaði ártöl bara svo eitt sé nefnt þannig að og maður gerir sér ekki alveg grein fyrir hvað fyrir fjárfestingar og hvað fyrir í hérna rekstur til dæmis í heilbrigðismálum og svo framvegis. En hérna það sem ég nöt í þessari áætlun er náttúrulega þær skattkerfisbreytingar sem eru boðar, þessi pólitíska sýn sem er boðið í þessari áætlun sem sagt flatur hérna flöt skattalækkun það ekki verið að beita skattkerfinu til tekjujöfnunar en á sama tíma verið að ætlast til þess að hér ríki stöðuleiki hóflega launahækkanir og stöðuleiki á vinnumarkanum og ég hugsa bara byrju verið við komin aftur til 2012 sko þetta bara fokið í veður og vind eftir að við höfum séð hérna óhóflega launahækkanir hæstu stétta aukna misskiptingu í launatekjum og kapitaltekjum. Það sko, mér leiði svo við varum í einhverju endurteknu efni sem að ég held að við varum búin að komin fram úr. Og það að ætlast til þess að hérna, það sé farið fram með einhverjar hóflega launakröfur eða eitthvað slíkt, þegar svo hinn pólitíska sýn eru augljóslega að fara í flata skattalækkanir en ekki að leyfa þeim sem minnst hafa að njóta frekar skattalækkana en þeirra sem mest hafa, Já. Að það finnst mér forhert. Þú ert að vísa þarna í lækkun á næsta tekjuskattsþrepinu. Þetta er náttúrulega gagnrýnt töluvert, samfylkingin meðal annars og fleiri í stjórnarandstöðunni tala þarna með mitt bara aðgerði sem að nýtast mest þeim sem að best hafa það og... Já, þegar kemur svona flöt skattalækkun að þá fá þeir sem mest hafa fleiri krónur í vasan heldur þeir sem minnst hafa út af skattkerfisbreytingum. Já. Það er þannig. Er þetta vond skilaboð inn í komandi kjaraviðræður? Já, ég myndi segja það. Það er ekki hægt að ætlast til þess að fólk sem hérna á lægstu laununum og við erum ennþá með samfélagi sem getur ekki lifað á lægstu laununum, við skulum átta okkur á því. Það ekki hægt að ætlast til þess að það sýni einhvern sérstakan virðingu fyrir einhverju stöðuleika ef að þetta það sem við boðum upp á. Við höfum svona verið að ræða okkur niður á það, finnst mér sem samfélag, að nýta persónu afsláttinn þannig að hann muni fjara út eftir því sem fær hærri tekjur. Það til dæmis ágætis hérna laust til þess að þeir sem sannarlega hafa lægstu tekjurna njóti hérna jöfnunar áhrifa skattkerfisins. Þannig að ég myndi vilja sjá einhverja slíka þróun en þetta plagg að það gefur ekki væntingar um pólitíska sýn sé í þá áttina. Þuríður, þið hjá Öryrkjabandalaginu voruð sannarlega ósátt við þessa fjármálaáætlun og það var ég hjó eftir því að í yfirlýsingu sem sendi frá okkur að þar talar að þarna sé ekki verið að græða sár, heldur verið að setja plástur yfir gröft. Hvað meinið með þessu og hvað það sem að þið saknið úr þessari fjármálaáætlun? Já, þetta var náttúrulega bara vonbrigði. Okkur fannst lítið koma fram með þessari fjármálaáætlun þar sem að þetta hífa þá lægst settu í okkar hérna, samfélagi upp. Og við söknum þess til dæmis að sjá það tímasett að hérna, þessi skerðing, krónumóti krónu skerðing sem að við höfum marg sinnis farið yfir hérna að hún væri tímasett að yrði bara tekin af núna á þessu ári og bara núna sem fyrstu mánuðum þessu árs. Því að hún hérna virkar mjög letjandi þannig að okkar þjóðfélagshópur eða örglífur þegar þeir geta enga björg sér veitt, þeir komast ekki út á atvinnumarkaðan vegna þess að af þeim hirt hver einasta króna sem vinna sér enn tilbaka. Og þetta fólk sem ekki að ná lágmarks launum. Við erum að horfa á fólk sem með tekir kannski 200.000 eftir skatt. Og þetta, og hérna örglífyrsþegar, þetta fólk sem búið að vera út á atvinnumarkaði sko mestum parti og hérna bæði mennta sig og fara í störf
og hérna eiga börn og fjölskyldur og það verður svo óheppið að hérna slasast eða veikjast og þá voru hengt með hendaði hérna niður í neðstu þrep og haldaði í algjöru fátækt og það að halda fólk í fátækt það meinsemd í okkar samfélagi sem og verður til þess að búa til félagsleg vandamál enn frekar og við, ég hélt í sannleika sagt þegar ég kom hérna inn hérna sem formaður örkubandalæsins að hérna að við varum að fara að vinna í samningu með hérna stjórnvöldum að bæta þennan þátt að hækka hérna framfærslu örorkulífeyrisþega til dæmis þannig að það gæti á einhvern hátt lifað af því þeim lágu tekjum sem að þeim skapað. Það mikið talað aukin kaupmátt í samfélaginu en ég meina þessi hópur sem að þú talar sem að fá 200 krónur útborgar á mánuði væntanlega að borga sömu háu leigu og allir hinnir. Þetta hlýtur að vera hvað skýringar fáið á því að til dæmis þessi krónumóti krónuskerðing sé ekki afnumin? Við fáum að vera enga skýringu á því að allir þingflokkar hafa verið sammála okkur það að þetta sé mjög óréttmætt og þetta hérna afnema strax. Og síðast var hann bara landsfundur sjálfstæðismann sem ályktaði það. Og þess vegna sáum við, bundum við vonum við að þetta kæmi bara fram núna strax á fyrstu dögum bara þetta er afnumið. Er þetta ekki í landsfundur ályktunum eða svona samþykktum allra ríkisstjórnarflokka, jafnvel allra flokka á þingi bara. Já, ég held að hafa allir flokkar á þingi komið fram og talað að þetta væri mjög óréttlegt og ætti að afnema strax. Og þetta ekki allt þannig hvetandi eins og ég segi. En þar að auki, það sjáum við ekki inn í þessum fjárlögum með hvað hætti atvinnulífið á að stíga til taka við fólki með aukna með hérna skerta starfsgetu. Við sjáum ekki að það sé einhver hvati fyrir atvinnulífið að taka við fólk í hlutastörf og það finnst okkur miður að sjá líka og svo þar auki þá hérna, höfum við undirgengist að Íslendingar hafa undirgengist samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks og það stjórnvöldum þau hafa ákveðna skyldu þar. Það ekki nóg að uppfylla einhverja mannréttindasamninga, það verður að vera eftirfylgni. Það bara alveg hreint og klárt. Og maður kallar kannski eftir því að hafa séð það inn í þessari fjármálaáætlun. Hvernig stjórnvöld ætla að hérna, kynna þennan mannréttinda sáttmála til sinna inn í hérna, stjórnsýsluna, inn í skóla, inn í stofnanir og annað slíkt. Þannig að já, það við vorum bara mjög eiginlega svegt. Já, Viljum, þú svara þessari gegnrýni? Já, ég fúslega. Sko, það eru auðvitað í áætluninni sjálfri talað þetta samráð við Öryrkjabandalagið og það líka opnað á það að orðað mjög svona skulum við segja faglega samspil bótakerfa og skattkerfa. Ég les bara þannig í það eins og vilji til flestra flokka og alþingi að fara þetta krónu móti krónu kerfi. Það hangir saman við að auka virkni og þáttöku á vinnumarkaði og í félagslífi almennt. Varðandi samningin, þá eru þetta tvö frumvörp núna fyrir velferðarnefnd sem við erum bara í þann mund að taka inn í aðra umræðu og klára vonandi sem eru lög og málefni fatlaðs fólks, þar sem í einu og öllu tekið tillit til samnings Sameinuðu þjóðanna og félagsþjónustu sveitarfélag. Það mun síðan í kjölfarið, og ég er sammála því, vera mjög mikilvægt að kynna samningin allstaðar úti í samfélagi og áhrif lagana en í hverri lagagrein það þekki ég ágætlega að því ég tók þátt í þessari vinnu að þá tókum við tillit til samningsins. Þetta mun ja, bæta mikið, vil ég meina. Ég ætla bara, má ég aðeins segja það bara að hérna krónumóti krónuskerðingin, hún á ekki að hanga saman með hérna, þar breytingar á hérna, almannatryggingakerfinu sem að fyrirætlaðar eru. Við vitum ekkit alveg hvenær það fyrir gengur í gegn og ég á ekki vona því að við náum því í gegnum þessu ári þar sem við þurfum að vanda okkur rosalega við þetta. Og það sem þykir okkur mjög skrítið að við þurfum að bíða eftir því að það verði hérna, afnumin þessi skerðing sem svo óréttlát. Og mér finnst bara það er engin ekkert samingjöndan milli. Þetta þarf ekki að hanga saman og við erum margt búin að benda á það. Já, ég tek undir það og ef ég orðaði það þannig, þá eru þetta ekki, en það er þetta sem ítur að því að auka virkni, við erum alltaf að tala það, að virkja frekar, en þetta eitt og sér
hægt að taka bara fyrir og þetta er allavega ekki strax í umfjöllunum ríkisfjármálaáætlun. Þetta er ekki hvetjandi til virkni allavega. En þessi tekjuskattslækkun eins og Drífa var að tala þetta er eins og margir hafa bent á, þetta er flöt lækkun, þetta augljóslega kemur þeim sem að þéna meira betur heldur en öðrum. Gerir ráð fyrir að þau muni fjallum það að breyta eitthvað fyrirkomulega á persónu afslættinum eða muni þetta bara vera svona? Ég, það er orðað í áallunni að það sé í skoðu í samráði við aðila vinnumarkaðarins. Það er orðað þannig í áallunni. Hins vegar er farið þegar í þessa flötu lækkun eða boðuð og hún er auðvitað alltaf þannig að það verða fleiri krónur eftir í umslaginu eftir því sem hún hefur meiri tekjur. Á móti ef við nýtum, förum í tekjujöfnunar áhrifin að þá er miklu skynsalega að fara í persónuafsláttinn og það er opnað á það í áallunni. Að því við erum að tala um vinnumarkaðarinn þá er eiginlega óhjákvæmilegt að ræða stöðuna hjá ljósmæðrum. Þær eru náttúrulega að standa núna í mikilli kjaradeilu og vilja meina að þeirra menntun og störf sé ekki metin til launa. Þær í rauninni lækka í launaflokki eftir að þær bæta við sig sérhæfingu sinni í ljósmæðrun. Við erum nú þegar farin að sjá uppsagnir og þær sem eru útskrifast ætla ekki að fastraða sig inn á kvennadeildina. Hanna Katrín, þið voru með eitthvað skona lausn í viðreist sem að þið kynntuð í vikunni þegar að tala um þingisályktun, þjóðarsátt um bætt kjör kvennastétta, útskýrðu þetta aðeins. Má ég taka 30 sekúndur í skattkerfið og aðeins þessa umræði hérna vegna þess að því það var spurt sko ætlum við að leggja hérna vinnu í breytinga núna. Ég held að sé alveg ljóst að það mun gerast núna vonandi hérna munu stjórnarþingmenn og stjórnarliða koma með í þá vinnu að endurskoða þetta sem að kemur fram í áætlunum um þessa frestun og að á því að afnema krónu móti krónu. Það er bara lykilatriði og það er alveg rétt sem að þurfi að segja. Það voru allir flokkar ef ég man rétt sem að tölu að þetta væri nauðsynlegt og þetta er ekki slíka fjárhæðir. Það er, sko, skattkerfi okkar, það eru svona tvö grunnstefi því, það tekjuöflun fyrir ríkissjóð og það jöfnunartæki. Mm-hmm. Þannig verið, sem í þessar áætlun, verið að draga úr tekjustofnunum án þess að gæta jöfnunarhlutverkinu og það er alveg rétt að aukin kaupmáttur, hækkun launa og annað undanfarið hefur skilað sér til neytenda og þess vegna, en í þessu hlutfalli tekna raunverulega. Þannig að akkurat það að fara fyrst í þessa aðgerð, tekjulækkunar aðgerð, skattalækkun sem er sem sagt flöt prósentulækkun, hún gengur svolítið á skjön við þau lykilverkefni sem býða okkur á samfélaginu. Þannig að ég myndi gjarnan vilja að orðræðum þetta sé allavega mjög ofarlega á blaði þegar við ræðum þessa fjármálaáætlun. Þá það sagt. Þessi hugmynd okkar, þingsályktunartillaga um þjóðarsátt um bætt kjör kvennastétta, hún kom reyndar fram í lok janúar þegar Þorsteinn Víglundsson, þingmaður okkar, fyrirverandi ráðherra jafnréttismála, mælti fyrir þessu og af tilögunni stendur allur þingflokkur Viðreisnar, allur þingflokkur Samfylkingar og síðan Helgi Hrafn þingmaður Pírata. Og við erum semst kall eftir því að Alþingi fari í það að kall eftir eða leiða samtal á milli ríkis og sveitafélaga og aðila vinnumarkaðsins í það og við köllum þetta bæta kjör kvennastétta, auðvitað er þetta gjarnan leiðrétting. En þess að tölulega gögn sem við höfum nú þegar sína að það hafa þessar stéttir setið eftir hvað var að starfskjör. Afleiðingin er svo að við erum að horfa fólksflótta úr þessum stéttum eðlilega. Ef að umværa ræða stéttir á hinum almenna markaði, þá myndu framboð eftirspurnar og samspil eftirspurnar og framboðs lagfæra þetta einhvern hátt. Það gerist ekki vegna að þetta er hinum opinbera markaði, þetta er háð kjarasamningum. Það er líka staðreynd að þetta eru fjölmennastéttir heilt yfir, það er kostnaður sem ég væntanlega ástæðan fyrir því að þetta hefur verið svona, vegna að ég skoðaði þegar ég var að velta þessu fyrir mér, bara stjórna sáttmála eftir tíman og þetta er nefnt mjög oft og þetta er gegnum gangandi, þetta er vandamál sem menn hafa séð og þetta er vandamál sem að menn vilja leysa, það kostar stóra fjárhæðir vegna þessu fjölmennastéttar. Við erum eins og komin að þeim mörkum núna, það kostar meira að gera ekki neitt. Vegna þess að við getum ekki talað sókn í velferðarmálum og í menntamálum með því að setja einhverja fjármunin í grunninn ef við höfum ekki fólk til að leiða þessa sókn. Og þú er einfallega staðan orðin, þannig að við köllum eftir þessu að það verði farið í þetta samtal og hérna, ég vona að svo verði raunin. Máli er til, var sent til umsagnar, það eru komnar umsagnir, þannig að núna er þetta til afgreiðslu í nefnd, Alþingis og hérna, tíminn er náttúrulega naumur, ég veit ekki hvað verður núna, en þetta er ekkit hérna, skyndu átak, þetta er bara ákveðin stefnubreyting sem þarf að okkar matta eða sér stað.
Drífa, hvernig sko, slær þetta þig? Ég meina, þú kemur verkalýðshreyfingunni, finnst þér líklegt að, einhver svona, ég meina, þetta myndi náttúrulega þýða að einhverju færu töluvert fram yfir aðra, það eru þá þessar fjölmennu kvennastéttir, heldur þið vel tekið þetta svona almennt í verkalýðshreyfingunni að myndi einhver svona þjóðasátt? Ég skal ekki segja til það hvernig ég verið tekið almennt í verkalýðshreyfingunni, en hérna kjaradeila ljósmæðra núna varpa náttúrulega mjög skýru ljósi á hérna alls konar mál. Og við vitum það að þetta er ekki bara, fjallar ekki bara kjör, heldur fjallar þetta sko álag í starfi sem er líka miklu, miklu meira hjá kvennastéttunum. Það eru umönnunarstörfin, það eru leikskólarnir, það eru hérna ljósmæður, hjúkrunarfræðingar og svo framvegis. Þannig að það þarf að skoða hérna og fyrsta leið þá held ég ef við tölum stóra samhengið. Ég held að segja engin tilviljun að konur eru að mennta sig meira heldur kallar. Það að því konur hafa ekki aðgengi að sæmilega launum störfum á þess að mennta sig. Það er eiginlega aldrei rætt það. Í öðru lagi þá hérna er fjölgar konum hressilega á örorku og það er líka út af því að kvennastörf, það er meira álag í kvennastörfum heldur kallastörfum. Þau eru hérna meira krefjandi, oft líkamlega og andlega meira krefjandi. Svona svo í alhæfi og maður að sjálfsög ekki gera það, en þessi umönnunarstörf. Þannig að hérna og síðan þar fyrir utan erum við líka að tala vaktavinnu sem er mjög mikið í umönnunar- og heilbrigðisgeirum, þessi kvennastéttir eru margar og mér finnst það mjög sympatísk krafa hjá ljósmæðrum að segja að 80% starfi í vaktavinnu eigi að vera ígildi 100% starfs. Og það nú gömul krafa hjá verkalýðshreyfingunni eða hjá okkar fólki af því að við vitum það er bara meira álag sem felst í því. Þannig að ég hef svona ákveðna samúð með alls konar hérna punktum sem þær eru að vekja athygli á. Síðan aftur hinn kynskipti vinnumarkaður sem við erum með einn sko mest kynskipta vinnumarkað í heimi hérna á Íslandi. Og það er eitthvað sem við þurfum að fara að vinda ofan af líka. Það er ekki eðlilegt og það segir mér það að fólk er ekki að sækja endilega í þau störfs eða vill sækja í, heldur er það að láta kynið hafa meiri áhrif á sig heldur en góðu hófi gegnir þar. Og hvað er til ráða? Það hafa verið gerð alls konar átök út í heimi sem hægt er að líta til. Það þarf náttúrulega líka að leiða þetta kjör. Það þarf að fara í kjaramálin og meta hérna störf réttlátara til kjara og þannig kannski það sem ljósmæðra deilan varpa líka ljósi á að þegar var farið inn í eitthvað svona stöðuleika sáttmála, eitthvað saleg og eitthvað svona að það var einhvern veginn gengi út frá því að það var rétt gefið í samfélaginu að það væri einhver sangjart flötur til að standa á. Nú eru ljósmæður að hérna vekja athygli á því og ekki fyrsta sinn að þær lækka í launum við að mennta sig frekar. Þannig að sko það er ekki einhver sanngirni í launasetningu í grunninn. Það er einhver ósanngirni, þannig að við þurfum að skoða það. Það er náttúrulega til, eins og ég segi, alls konar átök til að leiðrétta hérna kynskipta vinnumarkaðinn. En ég held að lág laun kvennastétta sé til dæmis stór hluti af því að hérna kalla geta þá fengið betri laun annars þar og eru þá kannski að neita sér það að vinna vinnu sem þeir annars myndu vilja vinna. Viljum, er þetta þessi til að eitthvað sem að þingsályktunin til að virðisnar eitthvað sem að þið getur hugsað ykkur að styðja? Já, sko, já, alveg örugglega. Ég styð allt gott sem að jafna laun á vinnumarkaði og á kynin. Það eins og jafnlaunavottun er eitt dæmi, sterktæki, hefur sannað sig þegar og ég meina þetta en bara jöfn laun og sko endurgjald á bara alltaf að vera í samræmi við framlag og menntun algjörlega óháð kyni og ef það er einhverjar stéttir sem augljóslega eru þannig í sveit settar að það er einhver ósanngirni í gangi eða ójafnræði þá eigum við þetta bara að gera átak í þeim. Þetta sem að drífa þar að tala saleikssamkomulagi sem gerir ráð fyrir því að það sé eitthvað sátt yfir höfu, það virðist vera og sést bara í allir þessar ólgu sem er innan verkalýðshreyfingarinnar núna að virðist ekki ætla að ganga upp. Það er hópur sem er að stökkva langt upp fyrir aðra og hópar sem að sita eftir sem að enn og aftur þeim er gert að svona viðhalda þessu
þessum stöðuleika. Hvernig sérðu fyrir þér veturinn framöndan og hvernig ætlið að takast á við já, möguleikan á því að þetta sé springa, þetta sælík samkomulag? Já, þetta er auðvitað í raun og veru kannski akkurat nú og þegar við leggjum fram þessa áætlun stærsta áskorun. Það eru margar áskorunir framöndan, vaxandi öldrun svo framvegis, en vinnumarkaðurinn og hvernig umsemst er stóra áskorun í þessari áætlun þetta ári. Það er augljóst. Og það er afar mikilvægt að varðveita efnahagslegan stöðuleika og kaupmátt sem áunnist hefur. Ég skil mæta vel kröfurnar og ég skil vel reiðina yfir svona, við skulum bara segja, óhóflegum launahækkunum í stéttum sem að þegar vorum að há laun. Þannig að þetta gæti orðið mjög erfitt. Það verður bara horfast í augu við það og það er gert í þessari áætlun. Þetta er bara orðað beint að það sem getur raskað þessari mynd ef ekki vel fer í þessum samningum og það var mikilvægt skref tekið hér þegar samdist við svona stóran hluta BHM og ég, það er alveg óháð því hvað er sanngjarnt í launum að verðstöðuleiki er alltaf mikilvægt, kaupmátturinn þegar uppi staðið er það sem skiptir öllu máli í umslagið. Þurfið mig langar aðeins að því að Drífa nefndi hérna þessar kvennastéttir sem er undir miklu andlegu líkamlegu álagi og það var rætt hérna bara í síðasta þætti fyrir páska hjá honum Agli að það væri að fjölga töluvert í hópi þeirra sem þurfa á örorku lífeyri að halda. Það eru konur út af stoðkerfisvanda einhverju leiti og ungir karlmenn út af andlegum veikindum. Sérðu einhver skref sem hafa verið tekin til þess að svona mæta kannski þessum hópi og hjálpa honum út úr þessum vandræðum eða finnst þér vanta á úrræði fyrir þessa einstaklinga sem að jafnvel væri hægt að koma í veg fyrir að þyrftu að sækja sér bætur vegna þessa? Já, mér finnst vanta á úrræði og hérna þó að... Hvað væri hægt að gera? Já, til dæmis þyrftu bæta talsvert mikið inn í geðheilbrigðiskerfið hjá okkur og fara miklu fyrr inn í eins og inn í skólana og ýmislegt að gera þar. Það að hérna, fólk þurfa að vinna allt of mikið og alltaf langa minnuta til að hafa ísóa á og eiga fyrir leigu og slíku. Það er náttúrulega býður því heim að fólk verður bara slitnar miklu fyrr og við erum einmitt að sjá konur lenda í því, kannski kringum 50, það er bara 50 og við erum að sjá kannski karlmenn 60. Þannig að við erum að sjá fólk sem er búið að vera út á vinnumarkaðan í áratugi. Brennur út bara. Og ég myndi að segja að stjórnvöld sem að kenna sig við velferð og skynsemi, þau ættu nú að byrja á því að reyna að hífa þessa hópa upp úr hérna fátækt, upp úr því að lenda í sára fátækt eftir að vera búin að þjóna þjóðfélaginu í öll þessi ár kannski, áratugi. Þannig að svona, ég hefði vilja sjá miklu betur gert fyrir þetta, þá sem lægstu tekjurnar hafa og lægstu framfærsluna. Vegna þess að það segir sig sjálft að við erum bara viðhaldameinsemd, við erum að framleiða örorku lífeyris þega með því að hafa kerfið eins og við höfum það í dag. Og hérna, að fólk sé að slíta sér út í einhverju lálauna hérna, vinnumarkaði, Það erum við einfallega að hérna, framlega örkulífur, þegar segi ég. Og ég hérna, reyndar eigum við nú fund með Bjarna Benediktsson núna á þriðjudaginn og ég vona að hann geti svona skýrt út fyrir okkur ákveðna þætti þar. Við komumst ekki lengra með þetta sinni. Takk öll kjalla fyrir komuna. Sigurður Ingi Jóhannsson, samgönguráðherra, sest hérna hjá mér eftir örskamma stund.